Moinsen, ji Leichtmatrosen. Vandaag mal ut Kohstall, wo ji sehn köönt. Un bevör ji denken, ik bün al weer weg oder wat. Ach, Scheiße, nu is he al weer an. Den Akku aufladen. Also mutt ik mi beielen. Wat ik egentlich bloot seggen wull, ik wünsch jo en moi Johr 2018. Dat heet nu neet, dat ik dit Johr keen Videos mehr maken do oder so. Ik hoop, ji sünd goot in 't Johr rinkamen un ja, dat was 't ok eerstmal weer. Wi sehn uns, denk ik mal, oder hoop ik mal, de nächste Dagen. Tschüss.